Anapak peti wi kaya-kaya. Ya, dari keraman pun sirik. Ratu Bagus Nulu Adu Patih. Risadakala mangké pinaka pancaring jagat di kandang Batak namuh siaku. Makasih. Amuh séna Datu Bagus pada sama. Kajauhan dening sasat pradé. Kajauhan dening bapa. Manusa kajauhan dening manusa sakti. Sang anglaraken adi ugi kanistian loka nranjana. Sang sapa sira? Siapa ya? Yan hana manusa sakti anglaraken adi ugi. Suka amati-mati wong tanpa dosa. Anyakitakena ngai kasmala ikanang damuh Ratu Bagus. Cai atiki Ratu Bagus misadia. Anu mongaken ikanang kawisésan té. Madadi apa pun itu. Ih, Ratu Bagus pinaka pancer jagat tan mundur setapak. Makanya. Anu menawa Ratu Bagus santé kakena mari kanang keda. Menadi apa? Enak dateng merangké temungaken kanang kawijanan. Lamakaning natan percuma pingalikang makaken kanang kawisésan. Tanana dateng. Yatene anta samangkana. Uriapan Ratu Bagus sampun luwes anu dadi. Sampun luwes kanang ibarat berdiri kaya mangkin. Ratu Bagus mangké diparaya pamulih. Alungguh mari kanang oyogan nira. Ratu Bagus mangké mamuit-mamuit alungguh mari kanang oyogan. Makanya.